obvio que... Buena. Muy bien, muy bien. Sobre la línea, Peque. Peque, sobre la línea la pelota. Buena, Ciro. Ciro. Vale todo acá. Vale patada karateca, vale todo acá. Está bien, Mate, está bien. Bien, Mate.
Mateo! Ya te lo pegué. ¿Cuántos años tiene el árbitro? Más cerrado, Ciro. Bien, Ciro. Bien, Ciro. Bien, bien. Marina, Bien, Abel Sánchez. bien. Ahí la dupla técnica. Más cerrado. Bien, Tinito, bien. Jugá, pa, jugá. Bien, Agustín, bien. Anda, Tino. Anda, Tino, anda. Tranquilo para el saque, no te apures tanto. Para el saque, no te apures. Agus, pedí Tenés la- 4 segundos. Tenés 4 segundos. Llega el segundo, Tino. Que no pegue, Gena. Bien, bien. No arriesguemos ahí, boludo.
No, está bien, está bien. Metí un globito. Felipe. Pasa que lo que hay que enseñarle es que entren entre en línea los pibes. Buena. Andá, andá, Tino, andá. Está bien igual, Mate. Vos, Tino, vos. Andá, andá. Andá, andá, seguí, seguí, seguí. Mateo. Muy bien, Mateo. Muy bien, Mateo.